Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji June 23, Nagaland Governor La Ganesan pra Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan te review meeting thakishe Raj Bhavan Kohima te. Tate Health and Family Welfare Department laga senior officials khan bi attend kurishe. Meeting to state pra TB to hatai dibole karne program kuria kinika jai ase, etu janibo karne thakishe. Etu laga homoi Governor pra department laga initiative to appreciate kurishe. Religious leaders khan laga influence te TB komti kuribole laga awareness to spread kuria karne Health and Family Welfare Minister Paiwang Konyak pra bi Governor ke apprise kurishe. State pra TB bimar to hatabole kam kuria de biswas ase ki aha din ke Governor pra enika support aro guidance di thakishe koile TB Mukt Bharat Abhiyan laga under te state to TB free state hobole paribo koi kena minister pra koishe. Officials alag alag pra bi meeting te khota kurishe aro etu laga program opor te jankari dishe. Principal Secretary Law and Justice and Fisheries and Aquatic Resources Y Kikheto Sema bi meeting attend kurishe. Chief Secretary laga behalf te tate typhoid awareness aro community involvement laga importance to janai dishe. TB free state kuribole karne church aro faith based organization pra bishi important role play kuria manu khan ke grassroots level pra encourage kuribole karne. Nagaland state to 2025 pra TB free state kuribole karne sob manu mili kena kam kuribo koi kena meeting commitment loishe. Nagaland laga Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir pra Chief Minister Neiphiu Rio ke chithi likhi kena North East laga post office khan ke Gramin Dak Sevaks laga recruitment nimite state te tribal bhasha khan ke third language banabole anurudh kurishe. Tai koishe ki Postal Department te Grade 4 staff laga recruitment to online pra loi aro class 10 pass certificate aro mark sheet lage. Candidates khan ke English nohoile bi Hindi laga mark sai kena shortlist kuriye, kintu candidates kun khan third language jane, etu khan ke faida na ane. Kuntu pra tai khan ke nationwide compete kuribole performance affect kuri diye. MP Jamir pra janaishe ki Postal Department pra ja 2 sal te 364 post nimite tin bar recruitment loishe. GDS laga Director General pra koi kena ase ki North East Circle Post Office pra state government ke local dialect identify kuri kena evaluation kuria laga medium manibole karne khota kuribo. Etu nimite Postal Service Nagaland laga Director pra Home Commissioner ke etu sal April 16 te likhishe, kintu sorkar pra itya bi sai dia nai koishe. Schools khan te drug abuse hua opor te awareness dibo nimite Nasha Mukti Bharat Abhiyan campaign koi kena District Administration Tseminyu pra aji June 23rd te shuru kurishe. Baptist Higher Secondary School Tseminyu Town te kuntu 28 June International Day of Drug Abuse and Illicit Trafficking laga din tak thakibole ase. Etu laga campaign tu Tseminyu District under te thakia sorkari schools khan sob te thaki ase. Tate Tseminyu SDO MO Chundika, President RSU, OC Tseminyu aru Tseminyu District Green Initiative laga member khan pra lead kuri kena thaki ase. Program te Chundika MO Dr. Chiale Kat pra drug chula laga aru mental health laga bia pra effect hua opor te kotha kurishe aru jama kuri kena thakia students khan ke enika bia saman khan na chula bole encourage kurishe. Crack, Snow, Stardust, Charlie, enika para bi jani thake de, naam tu de. So it's known by different names in the market. So amphetamines also, usually it's used for treatment, then it's also misused, and the market name is Black Beauty, Copilot, Crystal Meth, etu khan koi de, the market name for amphetamine. So how does this drug act, mode of action? So, We all know drug is a serious problem all over the world. So, drug problem, it has affected our family, it has affected the individual and the society. So the main purpose of Nasha Mukt Bharat is that we have Government of India. Nagaland University Medziphema Campus laga employees, scholars aro students khan pra milai kena yoga Sangam 2025 manaise. International Yoga Day laga naam te dunia sob te mana nishina Yoga for One Earth, One Health laga theme under te sports section pra organize kurishe. Kuntu pra manu laga health aro mental well-being to rakhibo. Pro Vice Chancellor Professor Deepak Sinha, Deputy Registrar Dr. Anthony V Richa, Assistant Registrar Lima Changiri, logote faculty members, non-teaching staffs aro students khan pra itu laga event te participate kurishe. Event to te Agri Engineering HOD Dr. Khan Chand laga guidance te yoga asanas aro breathing techniques logote alag alag fitness techniques khan practice kurishe. Itu laga program te university officials pra koishe ki yoga tu khali exercise nohoi, hoilebi nature logote deep connect kuribole laga rasta ase koi kena koishe. Yoga tu khali event karne nohoi, hoilebi nijor laga hodai din practice kuribole lage koi kena message to dishe aro program khotom kurishe. Dunia sob te World Music Day manai thakia nishina, June 21 te Mon te bi manaishe, aro program ekta private bus stand Mon town te luishe. Sob milai kena 24 artist perform kurishe. Etu event 3 ghanta lua te bishi manu ahia dikhi paishe. Etu homoi Toxic Peace Band laga drummer late Ayong Konyak laga yaad pra tribute dishe aro 1 minute silence rakhishe. Dunia laga sobse strategically vital checkpoints, Persian Gulf aro Gulf of Oman connect kuri ekta Strait of Hormuz te bon kuribole karne Iran pa plan kuri thakia opor te Union Petroleum and Natural Gas Minister Hardeep Singh Puri pra koise ki etu laga mamla opor te center pra lagia laga measure sob to lobo, kuntu pra fuel supplies laga stability aro affordability to ensure kuribo. Insofar as the global situation today is concerned, the escalation of tensions in the Middle East was not entirely unexpected. In fact, we had foreshadowed this escalation, and the government under the Honorable Prime Minister has been consistently and periodically reviewing the situation, including the possibility of the closure of the Straits of Hormuz. And as I have mentioned earlier, we had diversified the sources of supply, and out of the 5.5 million barrels of crude oil that India consumes daily, about 1.5 and 2 million only come through the Straits of Hormuz. We import roughly 4 million barrels through other routes, and our companies, the oil marketing companies, have enough stocks. Most of them have stocks up to 3 weeks. One of them has, in fact, 25 days stocks. And we are also confident that we can increase the supply of crude through other routes should the situation so warrant. We are in touch with all possible actors in this, the supply routes, etc. And I believe that there is no cause for any alarm on this score. Of course, we will be watching the unfolding situation, and the Honorable Prime Minister has already spoken with all the major leaders. He's had a long conversation with the President of Iran also, and calling for de-escalation. It is our hope, and all of us are expecting that the situation will result in calm and de-escalation rather than further escalation. But meanwhile, we continue to be prepared to meet the evolving situation. Very difficult. It's very difficult to speculate on the price factor. The oil price for a long time was between 65 and 70. Then it was between 70 and 75. Today is a Sunday. When the markets open tomorrow, then the consequences of the closure of the Straits of Hormuz will be factored in. But as I've been saying for a long time, there is enough oil available in the global markets. More and more oil is coming on the global markets, particularly from the Western Hemisphere. And even the traditional suppliers would be interested in keeping the supplies on because they also need the revenue. So hopefully the market will factor that in. But as I said, the Modi government has over the past several years not only ensured the stability of supplies but also affordability. And we will take all necessary measures to ensure that. Spy kuria laga case opor te Punjab Amritsar pra duijon manu ke arrest kurishe. Etu piche te police authorities pra janai dishe ki ekjon accused to army sepoy te ase aro Pakistan laga Inter Service Intelligence logote contact ase koikena allege kuri ase. Amritsar Rural Police Senior Superintendent of Police, SSP, Maninder Singh pra koishe ki arrest hua Gurpreet Singh pra suspicious monetary transactions to tai laga friend Sahil Masih logote thakishe. Tai khan laga khilaf case register kurishe aro investigation to jai ase koikena SSP pra koishe. हमारे honourable CM Punjab सरदार भगवंत सिंह मान, हमारे respected DGP Shri Gaurav Yadav ji और DIG Shri Satinder Singh ji के डायरेक्शंस के और गाइडलाइंस के तहत हम काम करते हुए हमें एक इन्फॉर्मेशन मिलती है कि एक गुरप्रीत गोपी नाम का एक इंडियन आर्मी में सिपाही है, उसके पास आईएसआई के कॉन्टैक्ट्स हैं, वो उनके टच में था और उसके एक दोस्त उसके गांव का, धारीवाल गांव है जो लोपोके police station Amritsar rural में पड़ता है, उसके अकाउंट में, साहिल मसीह के अकाउंट में ये पैसों की ट्रांजैक्शंस कर रहा था। हमने ये इन्फॉर्मेशन को डेवलप किया तो हमें पता चला कि ये जो गुरप्रीत गोपी है, जो अभी इंडियन आर्मी में सिपाही है, ये अभी जम्मू में पोस्टेड था। इसके पास से जब हमने इसको राउंड अप किया तो इसके मोबाइल फ़ोन में हमें काफ़ी इनक्रिमिनेटिंग डेटा मिला। हमने काफ़ी गहरी तफ्तीश करते हुए, इन्वेस्टिगेशन करते हुए फिर हमने sections 359 official secrets act और 35 बीएनएस के तहत हमने लोपोके पुलिस स्टेशन में एफआईआर नंबर 140 21 जून को हमने रजिस्टर करी। इनको अरेस्ट किया है और इनके जो मोबाइल फ़ोन्स में काफ़ी सेंसिटिव हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली है, वो हम बहुत ही प्रॉपरली इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। हमने सिस्टर एजेंसीज, जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं हमारी, even military intelligence, उन सबको हमने कम्युनिकेट कर दिया है और हम जॉइंटली इसकी इंटेरोगेशन कर रहे हैं। जी, जो हमारी प्रिलिमिनरी इंटेरोगेशन में ये सामने आया है कि ये आईएसआई का एक जावेद, राणा जावेद नाम का एक हैंडलर था इसका, जिसके ये टच में था। ये तकरीबन 8-9 महीने से इसके अकाउंट में, बैंक अकाउंट में सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस चल रही हैं और ये जो इसने पेन ड्राइव्स के माध्यम से जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है, ये पास ऑन की है। ये इसके मोबाइल फ़ोन में हमें काफ़ी ऐसा डेटा मिला है। इसके गांव का ही एक इसका दोस्त है, धारीवाल गांव का, जो अभी दुबई में है, उसने इसको पाकिस्तान बेस्ड आईएसआई जो हैं ऑपरेटिव्स, पीआईओस के टच में उनके साथ लेके आया और ये 8-9 महीने से उनके साथ टच में है। जी बिल्कुल, ये अभी जम्मू में पोस्टेड है और ये काफ़ी देर से ये सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन ये जो लीकेज कर रहा है और हमें ये काफ़ी शक है कि ये व्यक्ति काफ़ी sensitive information share कर चुका है। इंडो पाक वॉर में भी जो आईएसआई की जो नापाक इरादे हैं, जो पंजाब में डिस्टेबलाइजेशन करने की वो कोशिश कर रहे हैं, जो terror attacks India में करने की कोशिश कर रहे हैं, इसका कहीं ना कहीं हर चीज़ में कोई साथ होगा तो हम during interrogation, during investigation हम सामने लाएंगे। ये जैसे मैंने आपको बताया कि इसके मोबाइल फ़ोन में ऐसा डेटा मिला है कि इसने पेन ड्राइव्स में जो डेटा चुरा के आर्मी से, और वो पेन ड्राइव किसी लोकेशन पे ड्रॉप कर देता था, जिसको इनके पीआईओस के जो फुट सोल्जर्स हैं, वो रिट्रीव करके उनके पास ये शेयर कर देते डेटा। Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pa Sunday te press conference ekta te janaise ki cabinet pra dangor faisla lua kunuba etu khan majo te Sraddhanjali scheme launch kuribole janai dise. Kuntu pra Assam laga students aru workers kun state laga bahar pra murise tai khan laga family ke support kuribole nimite. Etu logote Assam pra itya toh transgender khan ke socially and educationally backward class manibole ase. Kude tai khan sorkari welfare scheme khan pabo. Assam pra Urpat Bill aru Hasila Bill wetlands ke reserve forest declare kuri dise. Alag announcement ekta te NHM, APDCL, AEGC aru Samagra Shiksha laga employees khan Apun Ghar aru Apun Vahan schemes under te mortgage free loans pai jabo. আজি ৰাজ্য চৰকাৰৰ কেবিনেটে শ্ৰদ্ধাঞ্জলি নামে এখন আঁচনিৰ অনুমোদন জনায়। এই আঁচনিখনৰ দ্বাৰা অসমৰ বাহিৰত কাম কৰিবলৈ যোৱা যুৱক যুৱতী অথবা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ মৃত্যু হ'লে তেওঁলোকৰ মৃতদেহ সন্মান সহকাৰে ৰাজ্য চৰকাৰৰ খৰচত উভতাই লৈ অহা হ'ব। এই আঁচনিখন অসম আৰক্ষীৰ স্পেচিয়েল ব্ৰাঞ্চে চোৱা চিতা কৰিব। এই বছৰ আমি আঁচনিখন নোহোৱাকৈ প্ৰায় 15টা এনেকে মৃত শৰীৰ অসমলৈ উভতাই আনিছিলোঁ, কিন্তু এতিয়া 112 নম্বৰ গাৰ্জেনে ফোন কৰি দিলে SBয়ে ডিটেইলছ গ্ৰহণ কৰিব আৰু স্পেচিয়েল ব্ৰাঞ্চৰ এজন DIGৰ এই দায়িত্ব থাকিব, তেওঁ মৃতদেহটো সন্মান সহকাৰে উভতাই লৈ অহাৰ বাবে কাম কৰিব। ৰাভা হাছং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বাহিৰত থকা ৰাভাসকলৰ বাবে এখন উন্নয়ন পৰিষদ গঠন কৰা হ'ব। আজি কেবিনেটে ৰাভা ডেভেলপমেণ্ট কাউন্সিল এখন গঠন কৰাৰ বাবে অনুমোদন জনায়, যি মূলতঃ ৰাভা হাছং অঞ্চলৰ বাহিৰত থকা ৰাভাসকলৰ কল্যাণৰ বাবে কাম কৰিব। আমাৰ অসমত যিসকল থাৰ্ড জেণ্ডাৰ আছে, যাক আমি ট্ৰেন্সজেণ্ডাৰ বুলি কওঁ, তেওঁলোকক উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ ৰায় অনুসৰি আজি কেবিনেটে তেওঁলোকক ছ'চিয়েলি আৰু এডুকেশ্যনেলি বেকৱাৰ্ড ক্লাছৰ মৰ্যাদা দিছে। কিন্তু আমি তেওঁলোককহে আই কাৰ্ড দিম, আইডেণ্টিটি কাৰ্ড দিম, যিসকল অসমৰ বাসিন্দা। বাহিৰৰ পৰা যিসকল ট্ৰেন্সজেণ্ডাৰ অসমত বিভিন্ন কামত আহে, তেওঁলোকে এই মৰ্যাদা নাপাব। এই মৰ্যাদা অসমৰ অৰিজিনেল ইনহেবিটেণ্টসকলৰ কাৰণেহে এই সুবিধা খোলা থাকিব। এই বিলখন যাতে আমি সংৰক্ষণ কৰি ৰাখিব পাৰোঁ, আমি ইয়াক এখন প্ৰস্তাৱিত বনাঞ্চললৈ ৰূপান্তৰ কৰিব খুজিছোঁ। প্ৰত্যেকজন আজি ৰকিবুল হুছেইনক তাৰ পৰা যিকেইগৰাকী মানুহে তেওঁক বেয়া ব্যৱহাৰে হওক খেদিছে, প্ৰত্যেকগৰাকী মানুহ মুছলিম মানুহ আৰু বংগীয় মূলৰ মুছলিম মানুহ। আৰু সেই জেগাটোত পৰহি ময়ো যাম। মোকো কোনোবাই শ্লোগান দিব পাৰে মোৰ এগেইনষ্টত, মই নাজানো, কিন্তু পৰহি মই যাম, কাৰণ আজি আমি সিদ্ধান্ত ল'লো এইখন ফৰেষ্ট কৰিম। গতিকে পৰহি অশোক সিংঘাল আৰু ময়ো তাতে যাম। গতিকে কিন্তু ৰকিবুল হুছেইনক যোনে তোনে খেদে, এইটো ধুবুৰীতো খেদে, গোৱালপাৰাতো খেদে, নগাঁৱতো খেদে। আৰু এই সমস্যাটো তেওঁলোকে নিজৰ ভিতৰত সমাধান কৰিব লাগে, তাত বিজেপিক মাতি আনিব নালাগে। কাৰণ বংগীয় মূলৰ ৰাইজৰ মাজত বিজেপিৰ প্ৰভাৱ নাই বুলিয়ে ক'ব পাৰে। আৰু সেইকাৰণে গোৱালপাৰাত যদি বংগীয় মূলৰ মানুহো বিজেপি বুলি কয়, তেতিয়াহ'লেতো আমাৰ কি হ'ব? তেতিয়াহ'লে 126টাৰ 126টাই আমি পাই যাম। গতিকে কোন, ভিডিঅ' টিডিঅ' চালে আপোনালোকে গম পাব এইবোৰ কোন মানুহ হয়। কৈছো, যদি বংগীয় মূলৰ মানুহে বিজেপিৰ ইচাৰাত চলে, তেতিয়াহ'লে ই অসমৰ ৰাজনীতিৰ এটা ভয়াৱহ পৰিৱৰ্তনৰ ইংগিত দিব। Itya karne iman he, sai thakibi Hornbill TV.